So uhh pengawa kami sehari tu ke meda orang belagu ba Engkelili. Sapa belagu? Alex Wan. Uhh Alex Wan. Okay stay tune guys. Okay, diatu kami baru datai ba Engkelili. Petang. Baru datai ba Engkelili. Tu raban kami tadi. Okay, sida iya benung begambar enggau Alex Wan ditu. Sesi begambar enggau Alex Wan. Okay, suasana pesta Engkelili, pesta ria Engkelili. Mayuh orang guys, mayuh. Mayuh malam tu guys, mana ada tuan belagu. Besai terima kasih maya-maya terima kasih ngagai orang tu ini. Ngagai kita ke semua ke bisi datai ke di sini tu aku yang ke belakang tu ahai. Ya orang ke gerai-gerai belama murah rezeki selalu kita semua dengan yang tu. Ngarap ke kita semua mujur dalam semua pengawa. Adai gelama agi taun baru Cina. Sapa bisi nyamai taun baru Cina? Kau mega aku lagi ku raban. Lagi aku raban lagi ku belagu free of charge. Jom aku lagi. Aku kurang ya. Jadi kami semua tahu kembali hari. Hai semua boleh ya? Tepuk jari ngagai band-band kita ya. Sigat-sigat deh. Ayak-ayak aku sigat. Jadi aku pun sigat deh. Yang ke situ ya. Ah, yes. Bukan bisa dijawab benar. Ah, ya. Coba aku peda aku juga mayuh orang dalam kulit ini. Datai bukan aku malam tu. Aku sigi meri extra song sponsor. Berapa itu lagu lagu? Kita ke berapa itu lagu? Nah, ke 10 baru. Nah, kedua kali bayar enggak? Oke itu lagi. Kita terus sekali lagu kita ya. Anak unggul. Anak unggul. Mana lagu tu bisa? Udah cukup di rohnya tadi. Udah kok. Ini hari ke. Okey kalau kita semua ni dengar sama-sama. Eh! Semua sekali ya kamu ujungnya yang sama. Eh! Ah, betul lagi oh. Nanti kamu dah eh nyebut A. Yang mana ya, nyebutnya. Okey jadi kita terus dengar lagu kita jadi lagu tu bisa dah kabar kumpul nak mawat. Ha, jadi mawat di sini kita kena. Ya, boleh. Tunggu dapat. Okay, let's go. Sama dengan pikir, kita. Sama-sama. Itu ulat bulu gitu gitu. Mayuh ulat bulu gitu. Ya aku bisi mayuh ulat bulu ya pegang ni kita kaya hari. Ulat bulu bisi ke kini ulat bulu? Bisa. Yang mana ulat bulu nanti dipakai ni. Pagi tadi dia datai suruh Ada? mulu. Pagi tadi datai suruh mulu. Oh. Tapi nanti kita terus ke Timpang pengeri. baik betul. Lagu aku punya, lagu namanya. Aku main nama. Ni, Timpang pengerindu. lagu nama ni. Oh, naik tu apa? Ni, Timpang pengerindu. Timpang timpang dulu. pengerindu. Yang mana aku timpang dulu. Ni kan dulu malam tu. Timpang pengerindu betul ni kat tadi. Saja kat tadi. Okey, jadi kita terus ke lagu tu. Lagu tu eh ngangkat ke aku buat industri muzik. Lagu tu ke main aku lebih jauh melangkah untuk menjadi penyanyi menghibur kita semua maka ke dalam tu. Jadi lagu tu dijaga Cikgu Sanyen kau ditusun leka apa aku tu. Apa aku pusing kau pak ujung diri jadi macam kita tak ingat apa aku berlagu lagi. Anak kira udah cukup kau ke apa aku berlagu. Kita kan ingat apa yang aku berlagu ni? Anak yang udah berlagu mesti tak apa yes. Baik sponsor sikit dua lagu yang orang keliling ni. Kemana tumpahnya kuah kalau tidak ke dalam pinggan kena makan. Mana tumpahnya kuah kalau tidak ke nasi. Ha, itu dia. Jadi aku harap apa aku lagi lagu rancak-rancak kita ya berdiri. Boleh? Ini nguruk aku dulu kan lama boleh ke? Yeah. Oke kita teruskan lawan lagu diberi nama Timpang Penyakit. Kita ni sama-sama. Kalau aku lagu. Lagu lagu kita. Siapa lagu lagu kita? Oh lagu lagu. Boleh tak? Setelah Hidup lampu telefon semua. Semua hidup lagu telefon sama-sama kita kena juga. Ya, sini lagu ajak kita jalan kalau telefon kita. Ayo semua. Sama-sama kita sini. Semua kita sama-sama. Uncle B, selalu nama. Selalu ku bersatu. Ya, ya. Kini dunia merindu, Lama yang di mataku. Semua, semua. Sampai aku Mata rindu bersatu, tak pernah rindu. Nah berasa sinu. Oh. Sini irau. Berkurang nama nama kita. Mengenai keseruan tak punya yang bayangkan, tak punya yang bayangkan. Terima kasih. Jadi terima kasih yang kita cukup seperti malam tu. Aku langsung hidup ke api. Isi sekedak saya isi sibu dua hidup ke api contohnya api ini. Api telefon dulu aku. Ya kita tunggu kita. Jadi itu terutama bisa terima kasih yang kita malam tu orang itu cukup seperti. Anak boy pulai baru bapak itu lagu set kedua lagi kita yang bertemu baru. Ulia set kedua lagu rancak rancak. Jadi kemudian kita cukup mayu bakal malam tu saya akan memberikan sponsor lagu ekstra maybe dalam dua ke tiga itik ke dua itik cukup ini cukup. Okey lah maksimum lah tiga ekstra untuk malam tu orang keliling boleh? No. Dan kita berjanji anak gue pulai. Mesti sekedar lagi udah bergambar oleh pulai. Kita bergambar pak keperluan lagi boleh? Mari aku kita dah lama boleh? Sedikit ni. Ini ini ya sudah. Terima kasih Cikgu seperti orang ini bakal ke malam tu. Jadi sekali lagi gua tumpik ke jari dulu lagi orang ini bakal ke malam tu. Terima kasih. Aku dulu lagi kita ketemu pak. Set kedua. Terima kasih. Oke, jadi ya, terima kasih Alex Wan udah merindang kita di set yang pertama. Oke, jadi ya, betul baru mau Alex Wan di set yang kedua. Oke, jadi malam pagi kita bisa Angela Latajua. Dia tahu kita dengar abak yang lagu ya. Kita Aku istimewa. Jadi kami semua tadi anu katanya di Selangau, kami semua mesti menang Selangau ya. Terima kasih yang kalian kita cukup cukup ayo. Tepuk tangan dari orang ini. Terima kasih enggau sukung kita enggau penyukung lagu kita ba Alex Wan terima pengerindu ari pun ari mit ari lagu untuk dunya besai keluar bisi lagu mega mina belalai. Laban sukung sukung bala kita ditu Alex Wan ulih datai ba tempat peringkat ke tu. Tepik ke jari dulu. Ha. Okey ke tu lagu. Tepik jari lah kita ya. Anang lejuk anang bantu. Terima kasih mayuh mayuh ya. Terima kasih ngagai Mun Kera ya. Bisi ngadu pengawa ke suka manah ba Engkelili ditu. Keterubah ya. Datai ba Engkelili Merindang orang Engkelili lebih agi ngagai Alex Wan mega. Tadi aku tu suah ngagai Engkelili ditu bisi bala baka sida Fazira Dom, Niwan Dom ya. Sida juga Bisi magang bala bisi kita ya, nuai kita selalu kita ya. Jadi bala kita jaga tu bala bisi kita nak bala nak awak kita enjoy dulu ya. Okey terus lagu kita DJ. Dua lagu. Okey terus ya. Nombor lagu tu sama-sama main orang tu. Bertambah bertambah ya. Set set hey hey. Sini gaya ya apa ya lagu. Isi lagu apa ya? Ya, kita tepat kaki baru lagu ni. Kau tenang hari ini kita ya. Berasa hati aku cuma lupakan. Panggai lo. Okey, jadi kita ngagong ke siku lagi penyanyi kita merenang kita di uh, Kelili, uh, Pesta dan Kelili yang Fazila siku ahli penyanyi uh, Twinton. Ini yang kita dengar. Fazila. Okey, terima kasih. Eh, Dah deh, baik takul depan tu ah. Kamu tu tu panggai tu tu. Gagal mai deh gak. Aku spek total. Dia speknya. Dia speknya. Oh my god, terpanggai guys. Nadai lah. Dah, dah, tu nak baik main. Takut itu. Tentu memang meriah lah pesta riang keliling. Best lah tentu. Kalau sudah, selepas sana 3, 2, 1. Warna putih, warna putih. Kalau sudah selepas jangan 3, 2, 1. Bola jalan. Tiga warna apa warna? Warna ungu, warna ungu. Ay, papo, papo. Kunin ang baru. Sige, kunin. Ay, Ay, buang na. Ay, buang, buang, buang. Oh, buang, buang, buang. Kasi kada wala ko ay kaduha ka Mama, anak kong selesai. Pagkuha si Kong sa kong sa Okey, kita terus lagu ini. Ayo, bukan. Bukan dah. Nah, bukan masuk ini. Ayo, nangis lama. Betul ya. Cek, cek, hey, hey, hey. Ada di sini tu orang keliling gini. Uji kita orang tu. Ada di sini tu gini. Haji ke? Mesti siapa pada nak Jadi terima kasih yang kita kaki bentang pada itu. Terima kasih yang kita ke sanggup no aku bergulai untuk ke penghujung event kita yang ke malam tu yang di kita ya. Buat set kedua tu lagu rancak-rancak. Lagi aku sponsor tiga itik lagu aku sigi ekstra khas untuk orang Kilili malam tu. Boleh ya? Topik aku jadi dulu. Bakal kemari pas Selangor aku beri ekstra tiga lagu. Nak patut itu nak boleh tiga lagu ni ya. Ngambil ke sama pula kita ikut perindang malam tu bergulai dengan aku Alex One. Jadi tadi kita udah dengar apa aku lagu. Ah, nyak main apa aku kita nak kalah. Jadi nyak main tulang belakang setiap kali aku show gini-gini aku berlagu gini-gini pegang aku abak aku ngatur abak aku ngatur semua show aku gini-gini tu. Jadi ada tidak semua lagi dah belalak bedak kami itu bergulai bedak kami itu bergulai lagi belalak bergulai aku malam ke malam tu. Harapkan kita di sini rezeki baru bergulai di Inggeris itu tidak eh. Baru ya di Inggeris itu. Baru okey baru kata Inggeris baru berinai orang Inggeris. Abang itu isi bala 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 apa wai aku buka isi orang keliling. Abang kawan abang aku buka isi orang keliling. Sini pak ujung dia yang duduk bagian ini sebuat. Jadi kakak kita orang keliling makan malam tu saya cukup berbesar hati malam ini untuk menghiburkan kamu orang semua. Isi orang Cina itu kini. Uji kita ngajar ke lagu Cina. Kamu tengok Siapa enggak? Jadi kita terus dengan lagu tembak saya kedua. Lagu turut nama Utai Benar. Sama betul orang kita. Nama lagu tembak lagi setelah itu. Nama. Terima weh. Utai. Kena nguji aja, nguji aja. Ah, ini baru dia. Berapa umur? Pak umur? Ah. Berapa umur? Hmm. Lewat, lewat. Okey, jadi ya, topik kita jadi pelari cilik kita. Ini yang ke ayah-ayah ibu-ibu ini kan gini gini keren gini. Lalu Sampai mati cuma gula kata Ayah aku pada tidur Ayah bunyi kau lagu Hasapai. Okey, jadi kita teruskan lagu kita. Mesti pelari kau kau, mesti kat lagu aku. Ada yang pakai sini-sini orang keliling malam tu. Ada masa ke maya kita ya. Aki udah petanda petanda. Aki aki ini, aki aki ini udah lo juga gitu lagi. Alah kita ke biar biar tu. Jadi udah kita semua komputer aku anak malam malam tu masa depan tu. Anda kau kau aku bilang, bilang bilang kita bilang apa? Kita yang terus terus ya. Jadi kita terus kenal lagu ni ya. Besok kita nemu lagu nama tu dulu. Aku pernah nemu lagu nama. Uji kita teka lagu nama tu. Lagu nama? Banyak bintang. Oke, mari kita lihat lagu apakah ini. Let's go. Okay, what's up guys? Kami baru je dah datai ba rumah. So, diatu datai ba rumah. Ada lama jam enda orang tadi uh, sesi kedua ya ada setengah lagu je lah pedak tadi. So, kami dah datai ba rumah. Ada mayau ku udah ngantik. Mek. Okay, thank you guys.